Assalamu alaikum, Kamara Ba. Naam, assalamu alaikum, Big Joe. I ni baara, i ni baara, Kamara. Abaraka baake, fanaŋ na dookuu ɲiimaa la waatoo bee la. Ŋa ɲe kontoŋ. Kamara Ba, ɲaa be maakaŋ la jee de, muŋ ne be keeriŋ bii Gambia kono UDP la karoo la, muŋ kuu le be keeriŋ? Muŋ kibaari le be jee to? Niŋ i ko maakaŋolu, maakaŋ ɲaadii ite ye meŋ je, baawo i ko ŋa maakaŋolu le je, maakaŋ ne je. Yaa, wo mu tooɲaa le ti. Maakaŋo meŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je le ko UDP be too baa le wulindi kaŋ koteke. Fondinkewolu be siloo kaŋ, ŋa le i ka taa muŋ too le la. Too ɲiŋ jamaa be jaakaliriŋ, ali ka taa muŋ too le la, saayiŋ te bankoo kono, ali ka taa muŋ too le la. Too meŋ be keeriŋ wo lemu patiyo la too, patiyo la ɲaatonkoolu la duɲoo la too. Alfaa wo alfaa be United Democratic Party kono, i la duɲoo kunta jee pour ka a je ko United Democratic Party ɲanta le ka wuli ka bankoo muruŋ muruŋ. Haa. Bayiri m bee ŋa a loŋ ne, eleksioŋo maŋ ke ko eleksioŋ luŋ noŋ meŋ ɲanta ka findi ka taa karte fayoo la. Haa. Ka taa too la, ka moolu ma. Ɲiŋ ne ye a tinna United Democratic Party niŋ parti doolu fatata le. Haa. Ntelu Gambia le n wulindi, Gambia la haajoo ye n suula. Haa. Ɲiŋ ne ye a tinna, hani a tara ka a fo ko m maŋ tara mansakunda, bari hakkoo muŋ be n niŋ bankoo diŋolu teema, opposition yaa to, parti dii yaa to, fo n si wuli ŋa taa wo ke. Wo kamma la, patiyo ye structure le soto. Wo structure la, a be wo le kono campaign and organizing committee, aniŋ campaign manager. So campaign manager aniŋ campaign and organizing committee, patiyo ye wolu le sasi, pour i ye wuli, i ye finti, i ye jijaa bankoo kaŋ, i ye futa Gambiyankoolu ma, i ye a fo i ye miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, i ye kunindi, Gambiyankoolu kuninta le, bari kuwo doolu minnu be keeriŋ, moolu ka i filindi kuwolu miŋ la, ka a bondi i ɲoo to, ŋa a miira a maŋ meeyaa jaari na depiteolu ye sinfaa ɲaa ke. Meŋ nene maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi. Woto United Democratic Party ye wo le je, niŋ muŋ ye mammaŋ je, niŋ muŋ ye kibiri je, social media bii, i si a loŋ ko wo loŋ. N ka tanka bankoo le muta a buloo kono, ŋa a dii banku diŋolu la, minnu ye bankoo kanu, minnu ye bankoo je, minnu lafita a je la ko ɲiŋ bankoo moolu ye dahaa, hani itelu be faa la. Wallahi. So, i la miiroo fee. Woto Talib Ahmed Bensouda. Talib Ahmed Bensouda, meŋ ye a loŋ ko. Ok, ok, ok. I la miiroo fee, ali la ɲiŋ too kono, a be muŋ ne faliŋ na banku dii la, aniŋ a be muŋ ne valeur jumaa le dii la UDP la, ka a ɲitandi ko UDP mu patiyo le ti meŋ ye a loŋ ko a be ka jiijaa noo to? A be muŋ ne ke la, a be muŋ kuu le, yiriwa kuu le naati la ali ye? I ye a loŋ yiriwaa miŋ bi jee, wo lemu ɲiŋ ti ko, bankoo diŋolu faŋo ka sii le, i ye a fo ko tooɲaa, tooɲaa, banku kanoo be UDP le to. Wo le a tinna sometimes, moolu doolu ka taa le fo i ka a fo ko, moolu ye wo loŋ, but why are they still not giving them vote? Kaatu i tara fo i ye tooɲaa je, i ka balaŋ a la. Bayiri patiyolu be keeriŋ jaŋ ne, niŋ eleksioŋo be sii la, pati 20 niŋ feŋ wara pati 18 si tara keeriŋ. Bari wo patiyolu bi jaŋ to le, i be registering jaŋ ne. Aduŋ a be patiyolu la sartoolu kono le, pour ka findi banku diŋolu kaŋ, ka i kalamutandi kuwolu la, wara niŋ i ka kaccaa, i ka i la patiyo waafi. Bari UDP dammaŋ ne ka wakili ɲiŋ na ko, feŋ be i bulu, feŋ te i bulu, ka funti ka taa banku diŋolu kumpaboo ɲooyaa. Na luwaa loŋ, na patiyo la lonkaŋo le mu wo ti, aduŋ hani constitution wo le fanaŋ fo. Niŋ i ye patiyo loo, i ka baɲiŋ kenseŋ loo. Niŋ i ye baɲiŋ damandi moo la, a te a domo noo la. Fo i si duuraŋ ki jee, wara i si soosoo ki jee. So a munta UDP be taamoo meŋ na saayiŋ saayiŋ teŋ, i be soosoo le diimaa ke la jee. Moolu ye a moyi, moolu ye a lamoyi, moolu ye a taa, i ye soŋ a la. Kaatu n te feŋ wo feŋ niŋ fo la jee, meŋ maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ. Wallahi. Bankoo be alhaaloo meŋ to, wo le be yitandi la. Solutionoo meŋ se wo ke, UDP be a yitandi la moolu la ko, ali ye beroo dii n na, i si a je ko, ŋa wo kayira kuwo naati UDP, faliŋo ye naa UDP, Gambia kaŋ, kayira kuwo ye naa Gambia, faliŋo ye naa Gambia, moo bee ye i faŋ je, moo bee ye baluu, moo bee ye kendeyaa, moo bee ye i faŋ kalamuta ko i be bankoo le kaŋ, aduŋ i be moo le koto, ɲaatoŋ ka kendoo bulu, meŋ keta Alhaji Ousainou Numukunda Darboe ti. Taalibi ɲolu be wo le siloo kaŋ, Alhaji Ousainou la dokoo le be i buloo kono, a ye meŋ fo i ye, i be baara kaŋ wo le la, a ko i taa daameŋ, i be taa kaŋ jee le to, kaatu kabiriŋ i la itinerary bee draw, i ye a murundi to the executive level, wolu ye a bee je le, i ye i la clean bill dii, ka a fo ko i ye wuli, i ye taa bankoo kaŋ. Kaatu wo lemu, i ye a moyi campaign and organizing committee, aniŋ campaign manager. Wolu le ɲanta parendiri ke la, m bi naa patiyo diŋo meŋ tomboŋ na, wara m bi naa kandidatoo meŋ tomboŋ na, niŋ election be ke la, wo mu saŋ wo saŋ ne ti. Bari niŋ i ye campaign manager soto, a buka mammaŋ, a be tenkundiŋ, a maŋ pare ka kuu ke, at the end of the day, patiyo be faa la le. A be faa la le kay. A ka munta ko, wo le ye a tinna ɲiŋ mu tili 21. A ka munta ko, ate le keebaalu tenkundi le, fondinkewolu dammaŋ le mu, wolu le be taa kaŋ ɲiŋ too la teŋ. Bari kori a te ke la ɲiŋ ti ka a fo ko, komiŋ like, ali ye taa dulaalu to doroŋ, Ali ye promise baalu le ka a fo ko m be ali la tiyolu saŋ na le, m be feŋolu ke, wo a tara kodi te ali bulu. Kori a te keloo ti ko, Kamara Bah? Aniŋ, m be kuma kiliŋ fo le, United Democratic Party, m be misaaloo taa la Talib faŋo na, miŋ ye a loŋ ko ate le organizing committee, Ibrahima Diba ɲolu be siloo kaŋ a la deputy. M be taa misaali kiliŋ taa la Talib faŋo. I ye a loŋ office be wo bulu le, wo le mu KMC ti. Haa. Moo bee sonta ɲiŋ na, hani meŋ maŋ tara UDP, meŋ be UDP, i bee sonta ɲiŋ na le ko Talib buka moo promise. Soko UDP tooyaa la, muŋ na a be taa muŋ ne fo la moo ye? Hani. A te a faŋ bula la wo la. Message le be i bulu, muŋ mu bankoo bondiraŋo ti, muŋ mu bankoo ko, you know, sirindiraŋo ti, muŋ mu bankoo yiriwandiraŋo ti. Wo le be i bulu ka taa wo le fo moolu ye. Bari ka i promise, of course, wolu maŋ saŋ daliiloolu meŋ la, fo wolu doolu si naa. Daliiloolu miŋ ye a tinna wolu maŋ saŋ, fo wolu doolu si naa. I ka kuma kenseŋo duŋ i bulu jaŋ, niŋ i naata toolu la, niŋ toolu bota a la, moolu be toorariŋ. Fo i si wo bondi moolu ye ɲooto. Bari i te a fo noo la moo ye ko, m be i la tiyoo saŋ na, kaatu wo budgetoo te n buloo kono, Gambiyankoolu maŋ i la budgetoo karafa United Democratic Party ma. Kori. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti. Kori a te ke la ɲiŋ ti ko, ali be moolu moyi la le saayiŋ, i be a fo la ko i maŋ a je ŋa meŋ fo ali ye ko Talib lafita a faŋ suŋ patiyoo le la, muŋ ne i maŋ a je a be special too ke la pour ka moolu convince ndi, ka moolu UDP nkoolu dammaalu kuŋolu sendi ɲoo la. Kori a te ke la wo ti ɲiŋ kaŋ, a ka munta ko a bota executive o faŋ Lawyer Ousainou Darboe aniŋ a la ɲaatonkoolu le bulu, pour ali ye taa yaayi bankoo kaŋ. Ŋa a miira daliiloo keta wo le ti. Ŋa a miira, niŋ Talib faŋ kuŋo, a faŋ kuŋo faŋ dammaŋ, a ye right soto le ka wuli ɲiŋ ka taa ka bankoo bee muruŋ muruŋ, alhaali jumaa niŋ daliila jumaa kaŋ. Kabiriŋ n taata Congress la, ka tombondiroo ke ko National, you know, Campaign and Organizing Committee. So Campaign and Organizing Committee niŋ campaign manager le ɲanta ka dookuwo ke. Baake de. Niŋ i ye a je dookuwo maŋ ke nuŋ, campaign manager maŋ soŋ i moyi la, soko a niŋ organizing committee si taa. Saayiŋ Talib dammaŋ bi taa noo la le baŋ? Ŋa a fahaamu le, yeah, a te taa noo la. Ɲinnu kiliŋ te dookuwo ke noo la ɲoo kooma. So, aduŋ, pour ɲinnu ye wutu ye taa, n ka meŋ fo i ye. Wo le ŋa kumoo foloo ko keebaalu la duɲoo kamma, executive la duɲoo kamma, Alhaji Ousainou faŋo la duɲoo kamma. Wo le ɲinnu ye ɲiŋ siloo wulindi. Programme feŋ feŋ niŋ be keriŋ, patiyoo be bo la a kalama le. Patiyoo ye a loŋ ne, message meŋ ɲanta put la across, mintoo dulaalu to, bari dulaalu la message o maŋ ke kiliŋ ti. Yoo, bituŋ, miŋ fanaŋ lafita fanaŋ, i si a fo ko Talib Bah la patiyoo, bari i kana ɲina ko Janjanbureh de, ŋa ate le re-elect ka a ke n na National Organizing Committee la chairman o ti. Haa, haa. So he has a job to do beside the mayoral. So wo le mu ɲiŋ ti ka bankoo bee round fanaŋ, ka UDP waafi. Aduŋ hani sini, Talib wo be UDP le foloo. Woto niŋ a be UDP, niŋ a ye sila wo sila wulindi, wo be je la le ko UDP. Haa. UDP le mu a ti. Bari a ka munta ko, ŋa n na kumoo foloo. Haa. A ka munta ko, bari niŋ i ye ɲiŋ fo saayiŋ, moolu ka a fo le saayiŋ teŋ ko hani campaign manager faŋo te i bulu saayiŋ. Bari i la campaign manager taata le. Campaign manager te i bulu. Kamara Bah, ali be wo jaabi ɲaadii le? Hani jaabiri jamaa ti jee, because the thing is, meŋ ye a loŋ ko is very simple, wo le ɲiŋ ti ko waatoo meŋ na campaign manager te UDP buloo kono, kaatu batu ŋa a fo wo ɲaa. Waatoo meŋ koleyaata. Hani i lafita campaign manager yaa dii la moolu la, i ka balaŋ. UDP was operating. I moo doolu, campaign manager ka tara moolu buloo kono le for many years. Moo maŋ i saba jee, moo maŋ a fo ko n lafita palaasoo la because of fear. Wo time o maŋ a tinna UDP maŋ operate noo. Moreover, saayiŋ, n si a fo noo, Kamara Bah mu campaign manager ti, n si n buloo wulindi noo. N te silaŋ na, n si n na nataaloo fintindi noo. So, niŋ campaign manager doo bota jee, wo taata, a taa mu a faŋ ne ti. But the name campaign manager will remain as United Democratic Party. I ye a loŋ wo ntelu ka muŋ ne ke? A misaaloo le meŋ ka n bulu. Wo le ɲiŋ ti ko niŋ i taata Gambia la constitution o kono, a be safeeriŋ jee ko, muŋ ye a loŋ ko Gambia la constitution o ye president o faa le. Niŋ a be faa la. A ye a faa ɲaadii le? I ko niŋ president o faata, muŋ ne be ke la? Haa. Noomalankoo. Democracy koto. Haa. Niŋ ate faata, woto president o maŋ faa foloo, constitution o faŋo ye president o faa. Niŋ president o maŋ faa, niŋ president o faata. N be a misaaloo dii la wo le la, pour minnu be a fo kaŋ, i si i faŋ kalamuta ko United Democratic Party mu structured and an institution kind of political party. I ye feŋ feŋ niŋ loŋ meŋ ye a loŋ ko, i ka a fo muŋ ne ko, n doomaa niŋ kotoomaa be UDP le. Haa. Nte n be sondi ɲiŋ na le fanaŋ ko, moo si tara noo patiyo to, a ye saasaa. Jumaa be bula la a nooma, meŋ be a nooma. Haa. No, ŋa wo bee loŋ ne. So woto, a misaaloo be ko le niŋ moo doo bota, wo misaaloo be ko le niŋ kaari faata. Niŋ a faata, ɲanta ka muŋ ne ke? A maŋ miira ŋa a moyi ko n na administrative secretary a ye communiqué bondi, ka a yitandi ko, i benta le ko, i la, saayiŋ saayiŋ teŋ, i ye campaign manager role dii meŋ na, a ye act, wo lemu a la deputy campaign manager ti, wo lemu Abubacarr Lopi Jammeh. Ok, ok. A boŋ ko wo lemu acting campaign manager ti saayiŋ teŋ. Because ate le faŋo mu deputy ti. Amra, wo maarii ɲanta karaŋ na feŋ ne la fanaŋ. Kabiriŋ waatoo meŋ na, i ye nte la campaign manager muta nuŋ jaŋ, Yaya Jammeh la waatoo. Kabiriŋ campaign manager ɲiŋ maŋ muta foloo, UDP maŋ faliŋo soto noo. Bari kabiriŋ campaign manager muta, Karfa Sonko lemu nuŋ deputy ti. Then Karfa John Sonko just acted as the deputy campaign manager, as, you know, acting campaign manager. Campaign manager, haa. Ko acting campaign manager, fo wo le maŋ siirewo bondi baŋ? Haa. Fo wo le maŋ president o samba State House baŋ? Haa. Woto meŋ bi naa feŋ fo la, ɲiŋ loŋ kumoo ti moo ɲanta ka meŋ moyi. Filindiroo banta ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Kuma kesoo mu muŋ ti, UDP, hani jumaa le saasaata, wo maŋ a tinna patiyo te taa noo. Allahu akbar. Hani jumaa le faata, wo maŋ a tinna patiyo te taa noo. That's right. Hani jumaa le bota, ye a loŋ saayaa le koleyaata soko bondoo. Niŋ moo ye a faŋ bondi. Wo niŋ saayaa, ye a loŋ wo le koleyaata, i te i je la koteŋ. Hani n te i je la, wallahi. So, wo maŋ UDP stop. I maŋ a je, misaaloo fele de. Kabiriŋ ŋa campaign, kabiriŋ ŋa Congress ke wo niŋ bii teema, moolu maŋ baŋ noo bankoo kaŋ. A fele de, i ko, n maŋ campaign manager soto. Bari saayiŋ acting campaign manager fele de, tiimoo lead saayiŋ saayiŋ. Hani ye ɲaama, pour que bankoo bee lock. Ka a yitandi komeŋ ka itelu be nooto la hani saayiŋ. Kiliŋ taata, kunu kiliŋ na dampaŋ kati be ka kunoolu bali yaara la. A ka munta ko, niŋ ŋa a understand dooɲaa la. That's the dialogue, United Democratic Party buka jutu moo la. Hani. Moo keta ɲaa wo ɲaa ndiŋ komi nte kam faŋo ka meŋ. N ko, n maŋ fisiyaa moo ti. Hani, hani, hani. N maŋ kodi soto moo ti. No, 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 no. N maŋ londi soto moo ti. N maŋ daraja soto moo ti. Wallahi. Bari UDP n ko ka ŋaɲa UDP n ka diŋo la le. Niŋ i ye i je, i be dookuwo la. Bii joŋ be fo le. Nte niŋ keebaa doolu ka beŋ. Nte meŋ ɲanta n buloo bula n na poosoo kono, ŋa a dii i la. UDP keebaalu de. I ka i buloo bula poosoo kono. N ka bori doolu la le ka a fo n ye hani, ite be dookuwo meŋ na, nte ɲanta a dii la moo meŋ na. Nte ɲanta meŋ barakoo ɲiniŋ na. N ɲanta meŋ duwaa ɲiniŋ ka a fo n ye taa i taa n ke credit, nte faŋo ŋa a dii i la. So, wo niŋ ne ka mulu wo le ɲiŋ ti ko, kaari ka 1 million dundi patiyo ko, a ye wo le semboo soto. Woto ɲiŋ keebaa ɲiŋ fanaŋ ye 1 million soto a la account, woto a be a ke la jee le. A be a ke la jee le. Ŋaniyo loŋ kuwo bee ti. Ŋaniyo le mu kuwo bee ti. M be i la kuma kuntu wo dulaa to, nte faŋ ka taamanseeroo soto le jaŋ, ntelu ka diyaamu ɲaameŋ social media kono. Keebaa kotoolu ka n kumandi duuma la. I ka n tentu, i ka n jayi, nte nene moo loŋ, Badibu, boloŋ kono, dulaalu to, billahi. I ka, keebaa kotoolu le mu ɲiŋ, n faŋ ka a loŋ ne ko ɲinnu feŋ te i bulu i be meŋ dii la, bari i si meŋ dii noo la wo le mu duwaa ti. Komi n be siloo meŋ kaŋ, ŋa bamba a kaŋ. N ka sii n faŋ ye, n ka a fo n faŋ ye ko bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be daameŋ. Gambia kono, alifaalu bi jee le mennu ye ɲiŋ UDP kanu. I be lafiriŋ UDP taa ɲaato ye a ye feŋ soto. Kamara Bah. Kamara Bah, bari tuŋ, ŋa a loŋ ne, ŋa barankaŋ koolu le doroŋ, maa wula kamate, bari ŋa social media le je doroŋ, n ko n si jumaa le contact noo saayiŋ, wo le mu Kamara, ɲiŋ ne mu UDP ti. UDP n ka diŋ buka faŋ warandi UDP n ka diŋ ye. I ye a je le. So, ɲiŋ faŋo dammaŋ bo ɲaa la ma, a jiibee hani Haji Suwane niŋ ŋa a kumandi luŋ, n ka a ye ko n be interview ko, n be kuma, a ka a fo n ye ko you are welcome. So, ŋa ɲiŋ expect ka a fo UDP n kewolu ali be continue la ɲiŋ ne la, hani ŋa bankoo mara. Faŋ warata tara la ko. Big Joe, Big Joe, i fanaŋ maŋ a loŋ bii i ye buuɲaa meŋ dii n na. I ye a loŋ moo ɲanta kuu kiliŋ ne fahaamu la a faŋ to. Wo le ɲiŋ ti ko, hadamadiŋ buka a faŋ warandi noo. Wallahi. I warata ɲaa wo ɲaa, muŋ ne la i la kodoo be i bulu, i dammaŋ ne ka a domo noo baŋ? Hani. Niŋ i lafita feŋ na, i bi taa nuŋ moo doo le yaa, i la kodoo, hani billionaire le mu, i bi taa doo le yaa, i ye a saŋ. I ye a saŋ. I la kodoo domo. Si, si, si. Woto, moolu le ka moo warandi. Wallahi. Moolu le ka moo fo. Wallahi. Moolu le ka moo yitandi. Woto nte fanaŋ ite le platform ɲiŋ maŋ bo ko teŋ. Ite nte kumandi naŋ. Kaatu nte te n faŋ interview la. Hani. Awa ni. Faŋ interview la. So ite nte kumandi pour que, why not? I will be willing to talk to you. Definitely. United Democratic Party, alifaa ɲiŋ ye ntelu, a ye n kuluwo daajikoolu la. A ye wo le dundi n to. Moo kana jutu moo la. Bankoo la kuwo, moo kana bankoo la kuwo janfaa. Moo be dii koo kundiŋ to bankoo la kuwo to, a kendemaa to, i ye i daa bula jee. A be ɲiŋ moolu le doolu ti. Bari wuloo keta. Gambiyankoolu duŋ nak, niŋ wuloo keta doroŋ, filindirilaalu wolu si moolu filindi. Lamoyi, minnu be wolu lamoyi la, wolu si wolu lamoyi. Voilà. Bari bii duŋ meŋ be keriŋ UDP la kuwo, moo buka wo filindi noo. Hani. Niŋ meŋ ko m be wo filindi la, m be a yitandi la le ko hani. Seneyaariŋ ne be m buloo kono. Wallahi. United Democratic Party miŋ ne, ali bee le be a kata kaŋ. Ntelu niŋ moolu ko n ka a kata, nte ko hani. N ye a loŋ muŋ na ko m buka a kata. Nte ka tara siiriŋ ne doroŋ. I ko n ye Kamara Ba naa jaŋ. Wo naa jaŋ ɲiŋ, niŋ nte taata, n ka a tara dookuulaa ye wo le la dookuwo ke ye a baŋ, nte ka yitandiroo le ke. Saayiŋ wo te dookuu ti. I juutata wo keebaa meŋ na, a niŋ a la kurutu funtuŋ, bantaba siyo kaŋ. Wolu le ye wo moolu mobilize. Ite naata i ye wolu yitandi. Wolu loŋ dookuulaalu ti. Allahu akbar. Ntelu UDP ŋa moolu value teŋ ne. So, moolu respect teŋ ne. Thank you very much. Abaraka. Kuu kiliŋ doroŋ m be wo le ɲininkaa la wo dammaa la doroŋ, niŋ i ye wo jaabi doroŋ ŋa yamfa i ma baawo ali be busy-riŋ, ali be ali la kuwolu la. Kamara Ba, tiya senelaalu be kumboo kaŋ, i be wuuri kaŋ, karoo bee la. I be a fo la ko party le mu, i be a fo la ko Samba le ye a kenandi. I ye a je le. Kamara Ba, muŋ disappoint siifaa le mu, senelaalu ye muŋ disappoint siifaa le soto ɲinaŋ saŋo kono? Kaatu koleyaa meŋ bee be ke. I ye a loŋ the highest office of this country, politikoo be daaboriŋ bii. Meŋ si jikoo dii noo Gambia diŋolu la, wo lemu President Adama Barrow ti. A be kumakaŋo meŋ fo la, a be a baara la ɲaadii. Muŋ ne be laariŋ a bulu, muŋ ne feere be laariŋ a bulu. Janniŋ mansa be kuma la. A misaaloo be ko le comme saayiŋ teŋ. Niŋ nte maŋ ke president ti, n loota siloo kaŋ niŋ dindiŋo dunta ɲoo la, n ka a je niŋ ŋa i muta n be i faa la le. Wo niŋ ɲiŋ president loota, niŋ a ko niŋ ŋa i muta n be i faa la le, it's a serious matter. President la diyaamoo, wo mu policy document le ti. Baake de, yeah. Wo le na president maŋ ɲaŋ na ka tara kuma kenseŋ fo la. Hani laafoo i maŋ ɲaŋ na a ke la. Hani. Allahu akbar. Wo to, i be meŋ fo la moolu ye, tara londi a la ko, ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ be soto la. A to a maŋ bo moo daa, fo i faŋo daa. This is the highest betrayal of this country. President kumakaŋo to ka bankoo jamfaa. Aduŋ, i ye Alkuraanoo le cika, ka a fo ko, nte be n kali la ɲiŋ ne ko, n te ɲiŋ bankoo jamfaa la. Komi a koleyaata ɲaa wo ɲaa, a duuta ɲaa wo ɲaa, n te ɲiŋ bankoo jamfaa la. Bankoo jamfaa maŋ ke kuu doo ti de. Hani kodi sotoo, bankoo jamfaa be a, ɲiŋ kumakaŋo, bankoo jamfaa be a kono. Ka taa loo moolu ɲaatiliŋo la. Meŋ be kooliŋ keeriŋ, tell them the reality on the ground. Tiyoo la karoo la. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari ntelu si ɲiŋ ne ke noo. Bari fo ali si a muta n fee. Koleyaa le be keeriŋ bankoo kaŋ, duniyaa kaŋ. Saayiŋ niŋ n si ɲoo maakoyi noo, n te ɲiŋ bankoo bondi noo la teŋ ne, n be a muta la ɲoo fee. I ye tooɲaa fo i la moolu ye. Niŋ doo maŋ i taa, doo be i taa la le. Hani miŋ maŋ i taa, niŋ a meeta, a be i taa la kaatu a be a fo la tooɲaa le fo n ye jaŋ de. Wallahi. Woto senelaalu be jaakaliriŋ, kaatu i te Big Joe te a saŋ noo la, nte te a saŋ noo la, Alhaji Hussein te a saŋ noo la, kaatu i la budgetoo maŋ tara ntelu bulu. No, no, no. Ntelu bulu. Aduŋ, te a saŋ noo la. Aduŋ i ko i kana waafu dulaa koteŋ to. Yeah, this is the worst thing to do. Ite ko, i ye bundaa soroŋ. I ko ate niŋ i la palanteeroo fanaŋ na. Wo te ke la de. Senelaalu, i maŋ feŋ soto, niŋ a maŋ ke samaa kono, i ye i la dookuwo ke, i ye jiki ɲiŋ na ko, mansakundaa, komi ntelu la dindiyaa waatoo, Sir Dawda Kairaba Jawara, ntelu ka taa sii basikilolu daa la. Wo tumoo ɲiŋ 10, ɲiŋ 5 bututoolu, bureyolu, nonkoŋolu, 20, 10 bututoolu, taransoolu. I ka joloŋ waatoo do, n ka taa sii basikiloo daa la, kodoolu be laariŋ jaŋ, 25 dalasi be laariŋ jaŋ. Wo tumoo 50 dalasi kere, 25 wo fele ti, 10olu fele, 5olu fele, kodi meseŋolu fele. I ka i la kodoo taa, niŋ i ye i la basikiloo konti doroŋ, i ye a jindi doroŋ, i ye loo teŋ, i ye a konti, i ye a konti, i ye a duŋ i buloo kono. Ɲiŋ kodi meseŋo, hani bututu loŋ, i be bututu taa la le, i ye a laa i la kodoo kaŋ, i ye wuli i ye taa. Nte ŋa wo waatoo je le, Sir Dawda Kairaba Jawara le ye ke bankoo kaŋ. Tigi, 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 wallahi, wallahi. Bari niŋ i te moo fo noo moolu ye, i moo ke noo moolu ye, i ye i la feŋolu notolaa, i maŋ naa hani a saŋ noo, i ko i kana finti bankoo kaŋ. Woto, moo wo moo niŋ i mu senelaa ti, i si a fo ko, i si a loŋ ko, i jawoo mu Adama Barrow ti ka tambi duniyaa bee kono. Duniyaa bee ti, wallahi billahi. I maŋ jawu soto. Senelaa de, m be wo la de. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko a si ke doolu ye jawuyaa soto komi lopitaanoo to. I tara lopitaanoo to, i maŋ booroo soto, i jawoo mu ate le ti. Tigi. I maŋ maani boo doo saŋ noo, i jawoo mu ate le ti. Bari saayiŋ m be senelaalu le la bundaa la. Woto bii, senelaalu ma, ali maŋ jawu soto ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ tambita Adama Barrow la. Waaw. Wo le mu kamara baa ti. Woto ali si miŋ na jee noo. Sanji 20, meŋ bi naa suti la sanji 13 la. Kafoo kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ bori, i ye i buutee, i ye i soroŋ, i ye i faa, i ye i siti, i ye kuwo bee ke i la. Hani wo ko fo ɲiŋ bankoo ye bo. Meŋ fo ɲaa la, woto tooɲaa be i buloo kono. Gambiyankoolu, ali ŋa n je, ŋa taa ŋa beeroo dii Alhaji Ousainou Mukunda Darboe, a niŋ a la kafoo la. Ŋa a juubee, i be muŋ ne ke la? Wallahi. Sanji 13 bi naa sutiyaa la. Moo meŋ ye a loŋ ko a be i nooma, a maŋ i foɲo hani saayiŋ. Ɲiŋ tooɲaa te kafoo meŋ to, niŋ a meeta ali ka i foɲo le. Ali ka i foɲo le kay, wallahi. Bari bii loŋ UDP be bambandiŋ. Bii le i be pareeriŋ ka ɲiŋ bankoo bondi. Wallahi. Ka tambi hani kunuŋ na. Wallahi. Woto Gambiyankoolu ka muŋ ne batu? Niŋ i taata a juubee saayiŋ saayiŋ teŋ Liberia. Liberia. Yeah. Meŋ keta Liberia. Président meŋ siita jee saayiŋ saayiŋ teŋ. Sanji 10 saayiŋ. Ate le siyaata Alhaji Ousainou ti. Sanji 5. A siyaata Alhaji Ousainou ti wo la. Baake de. Bari fondinkewo le bondi. Buhari. George Weah mu moo le ti. A ye a kata bankoo ye. A ye dookuu ɲimmaa ke. Yeah. Bari a la londoo maŋ futa jee with this economic challenge. Komi duniyaa koleyaa be ɲaameŋ teŋ. A maŋ bankoo samba noo. I ye a loŋ ne a ŋaniyoo be a la. Bari a londoo te a la. A kontaakoo te a la. Gambiyankoolu, ali ka muŋ ne batu? Wo le naata George Weah faliŋ. I ye moo naati, meŋ ye experience soto, puru a si bankoo bondi. Woto Gambiyankoolu, alitelu ka muŋ ne batu? Wallahi. Atelu te mulunta ɲoo ye la duniyaa la baŋ? Nigeria. Nigeria la président juubee, Tinubu. Wolu bee juubee. Haa, i taa America. So woto, moo si meŋ fo Gambiyankoolu ye. Gambia, niŋ i ye a je moolu maŋ soŋ i foɲo la Gambia la kuwo la. Gambia mu United Democratic Party ye a je le ko i baamaa le mu. Aduŋ, i baamaa, meŋ ye i wuluu wo le ye i naati. Wallahi. Gambia le ntelu wuluu. Yeah. Ntelu te m baa tu la jee a be halaki. Hani. Nte m baa tu la jee a be ŋayi bali. Hani. Woto ite musoo, ite fondinkewo, ite senelaa, ite muŋ ye a loŋ ko i maŋ kendeyaa. Ɲiŋ koleyaa kuwolu niŋ feŋo bee boyi la. Kaatu a maŋ meŋ, m bota naŋ fenkoo la, press conference la, the press conference. N ye bankoo la alhaaloo fo, bayiri United Democratic Party, alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ye i soŋ feŋ na. I maŋ tara mansakundaa ɲooɲandi. Bari mansakundaa la structure bee be i buloo kono. Moolu minnu ka i miira fankoo la, economic la, a ɲaa la, a ka ke ɲaameŋ, a ka duŋ ɲaamiŋ. Wolu siita buŋ kiliŋ kono. I ye kuwolu tabi, i ye kuwolu juubee, i ye economy tooɲaa fintindi, ka a yitandi ko, m be duŋ kaŋ ɲiŋ saŋo meŋ kono, a be koleyaa meŋ wuluu la, bataa meŋ be keeriŋ, mansakundaa ɲanta loo la meŋ na, i maŋ a ke, i be moolu neeneŋ na. Woto United Democratic Party loŋ Gambia la problemoo solve round. Wallahi. Wallahi. Itelu le be Gambia bondi la. Wallahi. Itelu le be Gambiyankoo ɲinee kaŋ ne ko, banku diŋo, i la bankoo je, m bee ŋa n na bankoo je, i la bankoo kanu, m bee ŋa n na bankoo kanu, i la bankoo ye luwaa ye, m bee ŋa loo n na bankoo ye, bankoo ye bo. Bankoo ye bo. M bee ŋa kayiroo soto. Abaraka. Abaraka baake. Abaraka baake Kamara Bah. M be kari, inshallah, m be kari continuer la ɲiŋ na le waati niŋ waati. Niŋ kuu ye jaakali doroŋ, bayiri ite fanaŋ be social media kono, m be kari kumandi la le ɲiŋ siifaalu la. Abaraka baake, wo le mu jata baa ti, meŋ keta Kamara Bah ti. Inshallah, n kontaanita. Baadiŋ.